kam map i. Kani toh ka jingpyntip cha phi waroh kiwa em ya ka ration card NFSA, wa ka tarik wa khatduh wow pynïaid ya u Aadhaar yong phi wa ka ration card toh ha ka 30 tarik u bnai u 6, 2025. Khnang wow yoh phi ya ki jingmyntoi khlem kiwon kiwon ki jingpynthut. Sngewbha lai e ya u Aadhaar number yong phi cha ki thaw dai kho ration ki yong phi, lane ye phi u lai cha ki BDO, SDO wa cha DC office leh kamjooh. Khublei chibun. Kani toh ka jingpyntip cha phi waroh kiwa em ya ka ration card NFSA, wa ka tarik wa khatduh wow pynïaid ya u Aadhaar yong phi wa ka ration card toh ha ka 30 tarik u bnai u 6, 2025. Khnang wow yoh phi ya ki jingmyntoi khlem kiwon kiwon ki jingpynthut. Sngewbha lai e ya u Aadhaar number yong phi cha ki thaw dai kho ration ki yong phi, lane ye phi u lai cha ki BDO, SDO wa cha DC office leh kamjooh. Khublei chibun.